Il était une fois un crapaud vert et boutonneux, qui vivait seul sur son petit nénuphar crasseux. Le crapaud n'était guère apprécié de ses compagnons de mare. La libellule, aux longues ailes, moquait volontiers ses gros membres courts. Le cygne, élégant et pur, se dégoûtait de sa bave glauque, et cela allait jusqu'au canard, au chant pourtant disgracieux, qui trouvait ridicules ses coassements solitaires et pathétiques. Pourtant, le crapaud était un animal bon et sage, toujours prêt à partager son nénuphar avec une salamandre démunie, de bons conseils pour tous lorsque survenait l'orage qui transformait la paisible mare en enfer d'eau et de boue, ou lorsque venaient des hommes, avec leurs appâts et leurs épuisettes. Une petite grenouille timide, qui verdissait à la moindre émotion, vivait non loin de là, sur une jolie berge ombragée, entre deux roseaux protecteurs. Tous les animaux de la mare connaissaient la jolie créature, et les plus fiers venaient parader, l'air de rien, devant les deux roseaux qui ondulaient sous la brise. Le cygne, plume lissée, cou droit, fendait l'onde, le regard porté au loin, à l'horizon de sa vanité. Le brochet, fort et vif, troublait l'eau de ses vigoureux coups de queue, lubriques et imbéciles. Le colvert aussi venait caqueter et dandiner bêtement du croupion, et parfois, se croyant intéressant, il plongeait gober un verre de vase. Mais la petite grenouille, verdissant de ses audaces, aimait d'un amour vert pomme le vilain crapaud. Bien sûr, il n'était pas très beau, mais la grenouille, qui avait lu beaucoup de contes, savait que la laideur n'était qu'un artifice du grand créateur de la mare, qui dissimule aux petites grenouilles superficielles la grandeur d'âme des crapauds. Cette histoire aurait pu être un nouveau conte, de ceux que les mamans lisent à leurs enfants le soir pour les bercer de douceur, s'il n'était venu un jour se baigner dans la mare une princesse voisine. Grande, belle et peu farouche, son Altesse avait plongé nue au milieu de ce petit monde, troublant l'eau de quelques vagues et la sagesse du crapaud de désir charnel. À la vue de la belle sortant de l'onde, son sein marmoréen, ses jambes infinies, sa blondeur d'ange, notre crapaud perdit toute sagesse, et, croassant tout ce qu'il pouvait, se rua à sa suite. « Princesse, je suis petit, vert et laid, mais j'ai trouvé l'amour à l'ombre de vos tourbes. Croyez en moi, et je vous apporterai ce qu'aucun prince ne vous apportera jamais. » La princesse n'avait pas lu beaucoup de contes, car sa mère, la reine, la négligeant, lui laissait la télévision allumée pour s'endormir. Lorsqu'à ces mots, elle vit le cygne beau et fier qui passait derrière le crapaud, elle replongea dans l'eau son corps si désirable, pour aller loin de notre batracien transi. Le crapaud fut bien triste de constater que les contes l'avaient trompé sur la sagesse des princesses, et la petite grenouille fut bien déçue de voir que la sagesse du crapaud ne résistait pas à la première naïade venue. Le crapaud finit sa vie en vieux célibataire, toujours aussi laid, mais désormais aigri. La grenouille épousa le colvert inconséquent, qui cocufia son innocence ennuyeuse avec toutes les croupions de la mare. Quant à la princesse et au cygne, ils vécurent 3 jours d'une idylle imbécile mais torride. Quand le spectacle réciproque de leur vanité les lassa, ils s'en retournèrent à leur quotidien de séduction sans avenir. Les contes sont plus faciles à écrire qu'à vivre.